السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم معي مجددا على قناة مون فرونسي، ومرحبا بكل من انضم إلينا. سنكمل مع سلسلة الألف كلمة فرنسية مع الجمل في جزئها ال26. قبل أن نبدأ أصدقائي سأقول لكم خبر جميل. بما أن الكثير منكم يحب أن تكون ترجمة الجمل كتابة في السلسلة، والعديد منكم يقوم بإعادة كتابة الدروس حتى يقوم بمراجعتها. لهذا السبب فنحن بصدد إعادة كتابة السلسلة كلها مع ترجمة الجمل، وذلك في موقع عربي بلسان فرنسي. وستجدون الأجزاء الأولى كلها مكتوبة على الموقع إلى غاية إكمالها كلها بإذن الله. وبهذه الطريقة سيسهل عليكم مراجعة الدروس كتابة، فما عليكم إلا الدخول إلى الموقع ومراجعة الدرس الذي تريدونه، وستجدون كذلك دروس أخرى متوفرة على الموقع ستفيدكم. لذلك سأترك لكم رابط الموقع، موقع عربي بلسان فرنسي، في صندوق الوصف أو في التعليقات لمن أراد أن يدخل ويتصفح الموقع. إذن أصدقائي لنبدأ على بركة الله. Allez, c'est parti. déménager déménager وتعني يرحل، بمعنى يغير السكن، changer de logement pour aller habiter ailleurs. déménager. dimanche nous allons déménager. الأحد سوف نرحل. dimanche nous allons déménager. Nous avons besoin de cartons pour notre déménagement. إذن déménagement هو الرحيل، c'est le nom déménagement. Nous avons besoin de cartons pour notre déménagement. نحن نحتاج إلى الكرتون، يعني العلب الكرتونية للرحيل. Dimanche nous allons déménager. Nous avons besoin de cartons pour notre déménagement. délicat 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 pour le masculin للمذكر، وبالنسبة للمؤنث le féminin نضيف e à la fin، نقول délicate. délicat للمذكر، délicate للمؤنث. وتعني le mot délicat لديه تقريبا 3 معاني. هناك معنى حساس بمعنى fragile، يعني le synonyme de fragile، حساس، شيء رقيق وحساس. وهناك معنى صعب difficile. وهناك معنى كذلك آخر وهو فاتن و أنيق أو فاتن، أو لكن المعنيين المستعملان بكثرة هم حساس وصعب. أمثلة: Cet enfant a une santé délicate. هذا الطفل لديه صحة يعني حساسة. في هذه الجملة délicate بمعنى حساسة وتتأثر بسرعة. Une santé délicate. Cet enfant a une santé délicate. هذا الطفل لديه صحة حساسة، يعني تتأثر بسرعة، بمعنى fragile، le synonyme de fragile. وهنا قلنا délicate لأن لدينا une santé féminin. لدينا مثال آخر: La situation est devenue délicate. الحالة أصبحت صعبة. هنا délicate أتت بمعنى صعب، c'est-à-dire difficile، le synonyme de difficile. délicate. La situation est devenue délicate. هنا كذلك
قلنا délicate لأن لدينا la situation. C'est un nom féminin. La situation est devenue délicate. الحالة أصبحت صعبة. démissionner. démissionner. démissionner تعني استقالة. قدم استقالته أو يعني ترك عمله وقدم استقالته. quitter son emploi. Jamal a trouvé un travail bien payé. Il a démissionné de son poste. Jamal a trouvé un travail bien payé. بمعنى جمال وجد عملا حسن الدخل أو عمل براتب جيد. bien payé. عمل براتب جيد. un travail bien payé. Il a démissionné de son poste. لقد استقال من وظيفته أو من منصبه. Il a démissionné de son poste. Jamal a trouvé un travail bien payé. Il a démissionné de son poste. démodé. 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 وتعني قديم الطراز. شيء قديم الطراز لم يعد يلبس أو لم يعد يستعمل. Ta cravate est démodée. Ta cravate est démodée. ربطة عنقك قديمة الطراز. يعني لم تعد تلبس ذلك يعني الشكل قديم. Ta cravate est démodée. démonter. démonter. démonter وتعني فكك. فكك شيئا كان مركب وفككه وهي عكس monter. le contraire de monter. monter بمعنى ركب شيء. مثلا un placard. démonter un placard. فككه و يعني جعله قطع. Tu dois apprendre à démonter ton lit. Tu dois apprendre à démonter ton lit. يجب عليك أن تتعلم أن تفكك سريرك يعني أن تجعله قطع. ويمكننا أن نقول tu dois apprendre à démonter et à monter ton lit. يعني يجب أن تتعلم كيف تفكك وكيف تركب سريرك. Tu dois apprendre à démonter et à monter ton lit. dépasser. dépasser. dépasser تعني تجاوز. La voiture a dépassé le camion. La voiture a dépassé le camion. السيارة تجاوزت الشاحنة. هنا dépasser بمعنى doubler. La voiture a doublé le camion. La voiture a dépassé le camion. لدينا مثال آخر كذلك يمكننا أن نقول شيء تجاوز شيء أو يعني ملموس مثل هنا مثل المثال الأول أو تجاوز يعني شيء محسوس. في المثال الثاني tu as dépassé les limites. أنت تجاوزت الحدود. يعني هنا شيء محسوس. tu as dépassé les limites. أنت تجاوزت الحدود. يعني نقولها للشخص يعني تجاوز حدوده. tu as dépassé les limites. تجاوز الحدود في الكلام أو في التصرف أو في شيء كهذا. dépense. dépense وهو الميزانية أو المصروف. les dépenses هي الميزانية أو المصاريف أو التكلفة يعني تكلفة المال. À la rentrée scolaire, les parents font de grosses dépenses. À la rentrée scolaire, les parents font de grosses dépenses. À la rentrée scolaire, في الدخول المدرسي, la rentrée scolaire, les parents, الآباء, font de grosses dépenses. هنا بمعنى يعني يتكلفون
ميزانية كبيرة أو يصرفون ميزانية كبيرة font de grosses dépenses أو ينفقون ميزانية كبيرة. À la rentrée scolaire, les parents font de grosses dépenses. Grosses dépenses بمعنى ميزانية كبيرة. Dépenser. Dépenser, le verbe dépenser بمعنى صرف وأنفق. Le nom dépense, ça vient du verbe dépenser. Dépenser, أنفق وصرف, c'est le contraire de économiser. يعني عكس ضد يعني وفر économiser. Nos voisins ont dépensé beaucoup d'argent pour acheter leur appartement. Nos voisins, جيراننا, ont dépensé أنفقوا beaucoup d'argent الكثير من المال pour acheter من أجل شراء leur appartement شقتهم. Nos voisins ont dépensé beaucoup d'argent pour acheter leur appartement. Déplacer. Déplacer تعني حول ونقل شيئا من مكانه. Déplacer. C'est-à-dire changer la place de quelque chose. ولدينا se déplacer, le verbe pronominal se déplacer تعني تحول أو تنقل هو بذاته من مكان لآخر. Aller d'un endroit à un autre. إذن مثال avec déplacer. Qui a déplacé ma chaise? Qui a déplacé ma chaise? من حول كرسي? Qui a déplacé ma chaise? مثال avec se déplacer تنقل. Rachid se déplace souvent en avion. Rachid يتنقل غالبا souvent en avion بالطائرة. Rachid se déplace souvent en avion. Déprimé. Déprimé. Déprimé تعني مكتئب. Déprimé avec E, مكتئبة, le féminin. Déprimé. Le nom c'est dépression. La dépression, الاكتئاب. Depuis la mort de son mari, notre voisine est déprimée. Depuis la mort de son mari, depuis هي منذ. Depuis تعني منذ. Depuis la mort de son mari, منذ وفاة زوجها, notre voisine, جارتنا, notre voisine est déprimée. جارتنا مكتئبة. يعني منذ وفاة زوجها وهي مكتئبة. Depuis la mort de son mari, notre voisine est déprimée. Se dérouler. Se dérouler تعني تدور وتجري أو تتم. نتحدث عن قصة تدور وتجري أحداثها في مكان. Se dérouler. C'est le synonyme de se passer. Se passer. L'histoire se déroule dans une campagne. L'histoire se déroule dans une campagne. القصة تدور داخل بادية. L'histoire se déroule dans une campagne. Le nom c'est le déroulement. Le déroulement. Et le synonyme c'est se passer. Se passer. يمكننا أن نقول l'histoire se passe dans une campagne. Descendre. Descendre. Descendre تعني ينزل. Le contraire de monter. يصعد. Descendre. Vous pouvez prendre l'ascenseur pour descendre. Vous pouvez prendre l'ascenseur pour descendre. يمكنكم أن تأخذوا المصعد. Vous pouvez prendre l'ascenseur pour descendre. لكي تنزلوا. Vous pouvez prendre l'ascenseur pour descendre.
désert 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 ولدينا le désert le nom وهو الصحراء القاحلة يعني مكان قاحل لا يوجد فيه شيء مهجور صحراء قاحلة نقول le désert وهنا لدينا désert l'adjectif الصفة désert ou déserte pour le féminin désert وهو مهجور مكان مهجور أو نعم مكان مهجور يعني ليس فيه شيء خال ومهجور désert مثال في وقت من الليل تكون الشوارع خالية وكأنها يعني مهجورة نقول la nuit les rues sont désertes يعني في الليل الشوارع مهجورة ليس فيها شخص la nuit les rues sont désertes déshabillé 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 يخلع ملابس يخلع ملابس شخص و se déshabiller يخلع ملابسه بنفسه se déshabiller c'est le contraire de habiller et s'habiller habiller يلبس أحد s'habiller يلبس بنفسه maman déshabille mon petit frère أمي تخلع ملابس أخي الصغير maman déshabille mon petit frère pour qu'il prenne son bain من أجل أن يأخذ حمامه maman déshabille mon petit frère pour qu'il prenne son bain désinfecter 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 تعني طهر هذه الكلمة تستعمل دائما مع الجرح طهر الجرح désinfecter désinfecter une plaie الجرح هو la plaie ملاك s'est blessé j'ai désinfecté sa plaie ملاك s'est blessé ملاك جرحت نفسها j'ai désinfecté sa plaie لقد طهرت لها جرحها j'ai désinfecté sa plaie ملاك s'est blessé j'ai désinfecté sa plaie désir désir le désir وهو الرغبة le désir c'est le synonyme de l'envie et le souhait الرغبة le seul désir de Nada c'est d'aller à la mer الرغبة الوحيدة لندى هي الذهاب إلى البحر le seul désir de Nada c'est d'aller à la mer désobéir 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 تعني يعصي أو يخالف الأوامر le contraire de obéir c'est le contraire de obéir يطيع Karim n'avait pas le droit de regarder la télé mais il a désobéi Karim n'avait pas le droit de regarder la télé كريم لم يكن لديه الحق n'avait pas le droit de regarder la télé لم يكن لديه الحق في مشاهدة التلفاز mais il a désobéi لكنه عصى أو لكنه خالف الأوامر Karim n'avait pas le droit de regarder la télé mais il a désobéi désordre désordre le désordre هو الفوضى Ta chambre est en désordre. Tes affaires sont partout. Ta chambre est en désordre. غرفتك في فوضى. Tes affaires sont partout. أغراضك في كل مكان. Partout. Ta chambre est en désordre. Tes affaires sont partout. En désordre, c'est le contraire de en ordre. Ta chambre est en ordre. يعني مرتبة. Ta chambre est en désordre.
Tes affaires sont partout. Désormais. Désormais. Désormais تعني من الآن. Dès maintenant. Ou à partir de maintenant. Désormais. Désormais, tu rangeras ta chambre. Désormais, tu rangeras ta chambre. من الآن سترتب غرفتك. يعني من الآن فصاعدا أنت الذي سترتب غرفتك. Désormais, tu rangeras ta chambre. Destination. Destination. وهي الوجهة. Destination. Destination. Connais-tu la destination de ce train? أتعرف وجهة هذا القطار؟ Connais-tu la destination de ce train? Ou est-ce que tu connais la destination de ce train? Est-ce que tu connais la destination de ce train? C'est-à-dire, est-ce que tu connais l'endroit où il va ce train? هكذا أصدقائي تكونوا قد تعلمتم 20 كلمة جديدة وأضفتموها إلى رصيدكم اللغوي. هنيئا لكم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الجزء ومن هذه السلسلة. لا تنسوا أن تضغطوا لايك أصدقائي للفيديو حتى تشجعوني على إكمال السلسلة، وكذلك شاركوا السلسلة مع كل من يحب تعلم اللغة الفرنسية. شاركوها مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة. والسلام عليكم إلى درس آخر، ولا تنسونا بتعليقاتكم.